LP School along Rakesh B ningkan kethom sose lo lo kethanthe. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Jirikindeng Teacher Gathering Centre, TGC kaparlo pon Phanglangso LP School along Rakesh B ningkan kethom sose lo class mate lo kethanthe kedo. Lapen labangso Phanglangso LP School along aphuthak EM akehaipi Rina Terangpi aphan pusitame abatai batai lamthe pachini damlo bonsitame thanbang Rakesh Bey aphan choplung thekthedet lapen DMC Hakim Rongpi pusitame labangso alamthe chinidun pame kalo sita alangli ke English medium amat Assamese school along ke lo than thekthe pusi ningjelo. Bonsitame alangliphan kanghon pen medium pusitame English si larpilo. Bonsitame alangli ke single teacher pu amat class pusitame chedamdede ajoine non ke Phanglangso arong a-osomar atum aphan ke along kaprek kaprek a-school alongsi chetoidun nangkoklo pusi Phanglangso asarkari bong Borgambura SMC atum nangpachinidun. Vang mesen amat register kori chotpo, lo thanthedet, la-an chot na, alam abang ke, arun chimlong ta chevang, chevang seta, kevang ta vang yongyong lo kethanthe. A-osomar aning dokde si non abang ke along aphi ke school si dunthe, lo non alun kebat ke kim do, ha dak school akim binong si dunthe. A-osomar dak kave kali don phokep ra phlikep arat a-osomar do. Non ta bang phlikep phokep a-osomar do, labang hadak dunlap. Alangli kechokche ajoine. Nelitum rong isi pen ko-an one alangliphan keme kechok Karbi an pu kachinghon pen nelitum batai batai a-parents a-guardian aphan hanglap meeting batai thomkep dolo, alangliphan a-register along nelitum lamrai toklo je lason lo klem iknon, lapen nanglitum nanglilong helper aphan ta chibinon pu pachibilo nelitum. Pachibi pen alangli kechokche thu abang ke a-helper aphan tangka chipipedet. Aban ke hala ke alangliphan kerapdun abangpi ta thanthedetlo, than ingtungtedetlo. Neliphan si nanghangpi tha pu neli hangpilo, amat pipe adha poisa pichot. Jo, amat nelitum pensi pulo, nangli ning hang, nelitum ador adam pupe je, alangliphan kethan anong nam ko-an ma pi puta ada nelitum ning hang pen le kipupi kali, alangli ning hang pensi la-an chipipo, 3,000 pipo pusi alangli si kachechaklo. Chechak mesen, achiklo jon tin ne, alangliphan ne Google Pay pen send longlo po, account along send po pu mesen, send sedet. Chiklo jon thomkep aphi an ke tangka ong tanglo ma pipedet. Pipedet along ke hala kerapdun abangpi abang ta than ingtungtedetlo, ma thanthedetlo non ke. Amat alangli inutvet pu amat non abang ke vangthu thet khang, yang lo thanthedetlo. Anke osomar abang ke bihek thihek do ke thim mujo do class 5, class 4, class 3 atum do anke thanthedet ke aning oi ruilo, ma apo pen ta aning oilo, ma bang hadak school akimi lo, toilaplo. Hadak toilap non ta hadak do non ta nanglitum lam pote dak theklongji, osomar do ma ave ma ke, dak rong berong tha, dak jin jan tong osomar ta dak si vanglaplo. Lasi neli kaita pu ke latum, alangtum ke apek isi lo, kelo thanthe ke neli kaita pu. La non dak a-master ta lo, jinjan a-master ta lo, tasing a-master ta lo, latum ke borabor lo, pen hala phuning tita isivet latum isi a-gang lo latum ke, thanthelo latum. Hor jun cholo, lapu-an cholo, amek yang cholo. Vangpo la just aron ta, aron aniyom pu klem cholo la register nang maintain po, alang methang asui nangkoripo, attendance si paklangpo, jone dolo ke jo, la-an chonlo. Anke non ke laptop, tablet, mobile si pi, na, osomar aphan ta non ke click si athai avelo. School hem along ke, alangtum mid day meal ke kitun abang batdetlo. Osomar aphan si alangtum photo ta longle. Lasi chevang ta chevangdetlo, neliphan arsi ta neli ingchek lang, nangli long, nelitum kachingvai, lamrai kachetok, ladak rong isi pen, a-parents a-guardian pen nelitum chingvaidet, alamrai, labangso a-register nangli, nalo bar chot pu, neli hem si do pu, lasi neli lason abang ke, la kedamtang ta, alangliphan pulo, nangli jongsi klemtungtelo pulo tangte, nangli mena ma chiri-en dera aki, keklem kangkung abangphu, mate abangpi aphan pik-det non, aphansi neli alangphan chiningri. Ma khei itum Karbi akhei aphan chepalok sorong ni aphansi neli pu. Lapen laso abang angbong ta nelitum arlo arlo pen alangphan parji pin pen la alangphan sor thor nang, mane phlungju nang, mane suspension bikok nang, appeal ha bikok nang pu alam kali, ke alangliphan asapso tarik chang nang kumari pu chingvaisi, MAC along damlo batai hini nelitum. Writtenly ma baido nangpini mate orally ma pu, orally nangpinon pu. Lamthe pen methang chingki song, chingki phrong si me pusi nelitum dam pen alangliphan pudamlo. Mane pute nelitum school hino dak po bai do, lukson detpo, ma nangli arni pina. Nangli methang aji matha nai. Nangli arni abangke Phanglangso school ke hino daklo, ekdom school kajulo pote nangli methang si bordam dei pu alo nelitum pudam amat choklo neli non amat exam petang sena, exam tangdetlo te neli la anut kaprek master along toipo pulo. Amat itum ta ning chethelo. Anke exam ahut non la block along akethe pune BO pune BPO pune pine Rongpi sir lata vang. Neliphan nangchetong. Amat dak ke exam ploktedet, exam pipedet. Kosonlo bipo sir laphan ke pu. Neli PL hap bikokpo pu. Mesen an PL hap ta bibe. Lasi nelitum abang vikthedetlo, lasi rong asor abang mathalo, je kopulo bilang. Ingpar abang non kumari pulo ke chok nalo, pusi pu ronglo. Labangso lasi than abang amen kosonlo ne? Rakesh Bey. Arong chini menang. Arong Tokhadi, Tokhadi 1. Alangli ke ha apor ni pada master lo, alanglitum ke asar bura ta master ke. Lasi alangli ke son klemkle nangji pulo, Karbi akhei aphan kapethek nangji piri nangji pu tangte isi bihek pele pethekthe pete mo thedung thekthe ke la non bihek pensi alangli than pame nangji pulo, lapen kethekthe, alangli kethekthe abang master ta kali, alang BA si kepar a master. Pu tangte nelitum matha abang ke rong si matha abang ke alang ke khei chinghon the abang pusi nelitum pu. Ladak president ne ma? President ke mde laso ahut alangliphan ta jonglo. Non Teron sangho aphan jonglo, amat Teron sangho aphan abang ta alangli ta kam klem pipedet, ajoine ma alangphan ta approval pipedet. Lapen ako nelitum rong isi pen chethanlo, rong isi ekdom lapu don phokep ra phli chingtongpet pen chingvai ahut abang ke la Pator sangho aphan si ako jongthu. Jongponlo. Amat alangliphan ta adharwa bikok. Amat alanglitum ta methang akang marpu abang chiklem dukdedetlo. Amat ke ada officially aron ta alangli blackmail tong keklem mane kopi pilo ne hala pene mid day meal asang kaulai ta ho, pene school maintenance li atangka ta ho, lahai kaulai ta thangtheng de pilo alangtum. Alamthe abang lahelo, lasi alangtum abang ta methang arpu chiklem thudetlo. Amat non abang ke dak banghini ta dolo ha? Banghini ta dolo. La alangtum lo, lapen lahelo. Non aphi rat ke kavai abang ke alanglilo. Aphrang ladak, aphrang la non la alangliphan la neli aphrang ke neli ma lo. President ta amat neli pen de ke alangliphan si pilo. Halaso ta alangliphan ta adharwa bikoklo. Alangphan approval pipedet. Ya, amat approval pipedetlo, amat alangli ta kam chiklem thudetlo. Non mid day meal ta punon ba school maintenance li atangka punon SMC along atangka nangjang anta alang ke jat ta theknedetlo. Pini abang ke ningkan kep bak si le kelo. Me la school managing atangka ke theknede ke. Koson ne laso alam ta nelitum register hanglo, register vannon pen ke nang hala nang passbook vantha. La-an ta nangpaklang he. Labangso a-claim ke lake Dhoring Hi pen la Rakesh Bey. Atum banghini angbong. Atum angbong. Non anta charchim ta chelarde. Lasi nelitum lasi kada pulo. Laso ahormu ke kechokche ke latum banghini angbong. Yo. Hala school la managing committee, SMC account apar aphuthak ke latum banghini angbong si a-claim do. Lasi nelitum ke alangtum amat by chance mo case pholok pote alangliphan si har hodai hupo pu ya lo nelitum abang matha. Athe la SMC non rat pen kangvai aphanlo, lapen ako nemina neli aphrang keklem pen arpu chepek ta alangliphan, anke alangliphan ta chuthedet. Yo la alam abang ke lason lasi alangtum abang ta klem thungthedet.